warahmatullahi wabarakatuh. Bu, iya kan katinggalina lo bandu kosong. Ya, bener teh. Padahal mah ku ibu-ibu mah teu katingali. Nu geus muka sapaan teh katingali teh. Rampeg, bener teh. Ibu-ibu mah ningali ieu kosong lain. Kosong teh. Kosong teh. Ya ku para ahli muka sabah mah katinggalina rampeg, bener teh. Rampeg ku angin, bener teh. Aku angin hungkul. Bismillah, alhamdulillah. Salawat salam ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi la nabiyya wa la rasulah ba'dah amma ba'du. Ayuhal ikhwan wal akhwat, khusus berada di Daiwan ya, khusus yang ada di Daiwan pada khususnya, umumnya di luar Daiwan, apalagi nanti ke depan lebih istiqomah lagi, lebih semarak lagi dengan berkah karomah Syekh Mursyid. Kita dipersatukan bersama dalam acara manakiban rutinitas. Mudah-mudahan kita semua bisa istiqomah, amin. Doakan bersama guru kita Syekh Mursyid Pengersa Abah Aos, semoga naik terus derajatnya, amin. Bertambah terus karomahnya, amin. Buat keperluan kita semuanya, amin ya Allah ya Rabbal alamin. Tujuan kita adalah ilahi anta maksudi waridauka matlubi atini mahabbataka wa ma'rifataka. Yang alhamdulillah ini di rumahnya kediaman madrasahnya madrasah manakib Sultanul Aulia, tapi tempatnya tetap di wakil talqinnya Pengersa Abah Aos Sofa Wardani ya, Wardian. Jadi teringat kepada kerajaan Majapahit. Bubur berem, temenang diganti ke bubur berem, temenang jadi belang, temenang. Ya. Doakan bersama beliau sebagai sekaligus wakil talqin, pemangku manakibnya, terus begitu dengan madrasahnya juga istiqomah selamanya, amin. Dan bisa sampai ke hadrat Allah Subhanahu wa taala dengan bimbingan Syekh Mursyid. Alhamdulillah. Juga dihadiri oleh pengersa pembantu khusus Pengersa Abah Jagat Al-Kholis. Mudah-mudahan beliau istiqomah untuk menyampaikan ilmu-ilmu di dalam thariqah untuk bisa sampai pada Allah Subhanahu wa taala. Yang telah diberikan oleh Pengersa Abah Aos kepada beliau juga diberikan kepada kita semuanya, amin ya Allah ya Rabbal alamin. Wakil talqin juga yang dari Bandung ya, sohib saya sendiri, selalu bersama-sama sampai sekarang pun secara jasmani selalu bersama-sama. Alhamdulillah. Beda kalau dia ganteng kecil badannya, kalau orang mah gede kieu. Cek batur mah naon teh lamun dina dalang mah ieu naon teh semar, bener teh semar. Teh semar mah nya gendut pada kieu badanna. Bener teh. Ya. Sarua ada batur ge hayang 2-3 mah ngan teu mampu nya geuseh hiji deui. Oke, kita mengevaluasi bahasa dalam thariqah. Ya, menguatkan daripada pembicara tadi Pengersa Kang Ustadz Lukmanul Hakim, Lukman Kamil. Ya Allah, ya memang manusia kebanyakan salahnya daripada benernya. Lukman Kamil ya, bukan Lukman Hakim. Lukman Kamil. Jadi teringat Ridwan Kamil. Oke, berlanjut. Jadi mengevaluasi thariqah jadi sepoh ya. Semoga ikhwan semua yang hadir di sini nih, tolong kepada tetangga-tetangga kita, uak kita, paman kita yang belum ditalkin, ajak. Kok bisa begitu harus mengajak? Abah Aos mah sampai ngomong kieu, tengah tuh kudu ngadaguan di penta lewekeun we. Artinya saking wajib-wajibnya ditalkin, bahwa talkin itu merupakan salah satu pintu keselamatan dunia akhirat, amin. Pintu keberkahan dunia akhirat, pintu kebahagiaan dunia
Pertanyaannya kalau ditanya ibu-ibu, hayang teu bahagia teh? Hayang teu berkah teh? Hayang teu salamet teh? Hayang teu tenang teh? Maka cari talkinnya, ahlinya, syekh mursyidnya, maka itu dah pintu kebahagiaanmu yang tak terbatas, pintu kesenanganmu, pintu selamatmu, pintu tenangmu yang tak terbatas dari sekarang dan seterusnya. Alhamdulillah. Bejaan batur, maka itu di bejaan. Tolabu ahli talqin itu wajibun. Tadi dibejakan wajib. Di mana-mana wajib. Kalau tidak dipigawe lamun teu neangan dosa hukumna. Cek Sunda mah kitu. Ku saking wajib-wajibna neangan ahli talqin, syekh mursyid, pengarsa abaos, ayeuna mah urang geus nyaho sosok manusia yang ada di sirna rasa secara jasmani. Maka bejaan nu can ditalqin hayu urang ka ditu. Kantong di bejaan talqin deui beusi reuwaseun. Ngerti? Ayo kurang diajar talqin kasih narasa mirangkeun. Ka dieu we kanu deket wakilna no problem. Besi ka kuring jauh teuing mah sisi laut, ngerti? Ya, jauh. Ya, jauhan kasih narasa si ka dieu deui atuh deukeut ngerti? Arek ka Tangerang, ka Abah Jagat mangga, ya. Cenah capek di lempangan mah bel. Di bel ayeuna mah di make handphone, bener teh? Terus bisa arek make video call ke gaya tapi kumaha we bebas sebab oleh pangarsa Abah geus dibukakeun sagala-galana. Artina mah kieu Nabi Muhammad yang selalu mengucapkan ya ummati ya ummati ya ummati, tidak menyebutkan keluarganya saking takut umatku yang celaka. Begitupun Abah Aos talqin teh euy bejaan tong ngadagoan di penta lewekeun itu saking artinya bahwa keselamatan itu bukan milik pribadi, milik semuanya asalkan catatannya talqin. Ternyata talqin itu wajib hukumnya bihayatil qulub, supaya hidup hatinya mengenal Allah. Artinya begini. Saya baca di salah satu kitab Thariqah, orang yang belum ditalqin zikir, manusia itu hidupnya dengan ruh. Tapi kalau sudah ditalqin, hidupnya bihayatillah dengan genggaman Allah, dengan genggaman, tidak lepas dari genggaman Allah, kudrat iradatnya Allah. Ini yang berjalan, ini kan genggaman Allah, alam bakonya Allah. Kita tidak akan lepas dari genggaman Allah Subhanahu wa ta'ala. Mesti ngarek nyumput di gunung, ngarek dihanapun ayeuna lautan di jero cai, tetap kita berada dalam genggaman Allah Subhanahu. Nah, genggaman ini tidak serta-merta baik. Nah, itulah talqin zikir. Talqin zikir teh tina arek tikosewat tetulus, tina arek bangkrut tetulus. Tina loba jadi bangkrut tong aneh. Kalau sudah di Thariqah pasti mengetahui dasarnya apa dulu nih. Begini. Kita menyadari, makanya talqin zikir itu menyadari bahwa kita manusia banyak segala-galanya. Tadi sudah disebutkan kata pangarsa Abah Aos, gak punya apa-apa, gak mau apa-apa, hanya ingin Abah anom saja. Sama kita juga sebagai muridnya, teu boga nanaon, bener teu hayang nanaon, hayang Abah. Tak urang mah nyebutkeun hayang Abah Aos teh urang mah teu boga nanaon, hayang nanaon urang mah. Bener teu? Loba kahayangna nu teu boga nanaon teh urang. Ya bener teu, nu teu boga nanaon ai Abah Aos mah nya ai Abah Aos mah boga sagala-galana. Ahbib awliya Allahu liyuhibuka la'allahu ayanjura ila ismika fi qalbi walihi fayaghfir laka. Ini baru belum amalan, segini belum mengamal ya kan. Cintailah syekh mursyidmu. Apabila mencintai syekh mursyidmu, ya tentunya pasti seperti itu ya. La'allahu ayanjura ila ismika, wali itu melihat kamu
Allah tuh melihat kamu tuh bukan melihat kamu, tetapi melihat namamu. Biqalbi mursid, di dalam hatinya mursid. Allah melihat namamu di kalbunya Syekh Mursid, fayaghfirullah, sebesar apapun dosamu akan dimaafkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, itu baru mencintai, apalagi mengamalkan. Mencintai itu tidak harus dengan amaliyah, maaf ya. Tapi kalau sudah mengamal itu lain lagi cintanya, terbukti. Karena cinta tuh ada yang hanya diucapkan tapi tidak terbukti, seperti kita cinta kepada perempuan. Contoh Bu ya, mencintai anu kakak ucapan doang. Can merena naon ke aing ge, tah kan kitu lain. Nah urang mere tah, misalkan teh mah ieu ka guru teh rek mere jagong 2 karung. Terbukti cintanya dengan jagong. Ning sia mah cinta sebesar jagong berarti 2 karung. Mere mobil, cintanya sebesar mobil. Bener teh? Ya tergantung buktinya. Nah kita lihat murid-muridnya sebesar apa cintanya kepada Abah Anom, kepada Abah Aos. Kalau cinta kita kepada Abah Aos, tentu cinta kepada Abah Anom, dan seterusnya. Alhamdulillah, bahkan saya lihat di kitab Thariqah juga, barang siapa berzikir tanpa talqin zikir faqad ajnaba, nya dosa we zikirna oge. Lain menghasilkan pahala, nupuguma dosa. Kok bisa berdosa? Karena tidak ada sanad sambungannya. Sanad sambungan bukan orangnya saja, tidak ada kabel di hati kita sampai kepada Allah. Lewat murid, lewat guru, sampai kabel hati tempi ke Allah. Iya benar? Tak. Ternyata seperti itu. Kan ari geus ditalkin mah ya Bu, nu geus ditalkinkeun. Lupa guruna nu inget, lupa guruna nu inget, nyambung kepada Allah. Alhamdulillah. Nah, oleh karena itu, sedangkan dipuat di kitab Sirul Asrar, tolabul ilmi paridotun ala kulli muslimin wa muslimatin wal murad minhu wal murad bihi teu naon sugan ilmul ma'rifah wal qurbah wal bawaki minal ulumi johirah. Nah, wajib neangan ilmu teh wajib ayeuna ilmu ma'rifat teh ilmu mengenal Allah. Ilmu mengenal Allah teh bukan hanya mengenal hungkul ya, nyaho Allah nama burung beo ge nyahoeun mahal di hargana, tapi la faidatah la manfaatah, tidak manfaat dan tidak bermanfaat dan tidak berfaedah. Nah, lalu yang bermanfaat dan yang berfaedah yang mana? Satu kali zikir saja, tembus jiwanya sampai kepada asanad silsilah, sampai kepada Abah Awas, sampai kepada Abah Anom, sampailah kepada Rasulullah, sampai kepada Allah. Langit dan isinya, dunia dan isinya, kalau ditimbang dengan zikir satu kali, simpan sebelah kanan, mangkok sebelah kanan, di mangkok sebelah kiri dunia dan isinya, langit dan isinya, cuet karena zikir sekali. Kalau bicara pahala teu eueuh nanaonan, bener teu eueuh naonan, cuet sekali. Tayang di bejaan gitu mah zikirna ibu-ibu kan ulah sakali wae pada bejaan gitu, bener teu? Oh sakali ge cuet ka dieu ulah kitu ulah. Berarti orang mah masih kena kahijab, berarti kahijab segala-gala. Maka caranya adalah supaya terus menerus, kata pengersa Abah Awas, ini saletik-letik lagi, saeutik-saeutikna 165, bahkan 505, balikan 165 menjadi 561, bahkan tadi ditambah oleh beliau mah malam ditambahkan zikirna teh sabaraha teh 1111 ya. Terus ditambah. Nah, ternyata memang kalau zikir malam sendirian, itu kurang porno kan seetiknya ketika zikir malam, ketika digencet terus sehingga aya orang Cikampek ngomong langsung sorangan, padahal kretek itu kan sama berarti. Cuma geus diomongkeun ku manten ku jalmina. Mohon maaf katanya Pak Kiai, saya kalau zikir di dalam
Abah kan begitu. Ulah diomongkeun siapa deket aing gitu mah. Ya, eta mah jeung soranganeun we. Ya, jeung soranganeun wae. Komo di umum mah, di umum mah beusi ditewak aliran naon eta tah. Sampai segitunya. Abah. Kan begitu. No problem. Ke orang-orang mah da aya artian kitu ge. Alhamdulillah. Hak dilapat Abah dan hak dilapat Allah. Paklul insan min paklillah. Kerjaannya manusia tidak lepas dari genggaman Allah Subhanahu wa taala. Berarti nyantel terus kabelnya. Alhamdulillah. Maka tempoh heula jam urang dosa apa namanya. Gini ieu mah karek jam 8 nya. Santai sajalah, tenang. Ak diical cenah moal rek jeung balik soalna ningali jam. Ibu ngan kade ulah nurutan kuring lamun zikir. Maka ulah nurutan kuring hanya kudu nurutan pangarsa Abah. Minimal di sini bukan minimal. Di sini ada pangarsa Abah Jagat, ada Ki Lukman Kamil juga. Kuring mah lamun zikir teh nya osok rada bentar saeutik nya meletet. Terus terang urang mah meletet heula kumaha gerakanana supaya ketika gerakan tersebut sama digerakkan ke urang. Oke, geus beureum deui ulah dibuntakeun kieu gitu. Eta mah dosa kuring ngintip naon sabab da kuring mah hayang sarua da moal lamun hayang sarua deui tinggal da moal sarua engke teh kuring sok meletet heula kieu kos kumaha tapi beureum deui ai mah lamun arek zikir gitu ge bener teh tah kudu hayang sarua teh kitu ieu mah pada teu sarua mun pureum sakaligus atuh kuprat-kaprat ka ditu ka dieu bener teh ulah nya ulah aya jeung soranganeun mah teu naon nya sehingga Syekh Jalaluddin Ar-Rumi mah jigana sambil muternya sambil muter kieu lah sakuburang nama sakira-kira eta gerakan awak maneh anu mentak mohokeun kana perkara selain Allah no problem berarti arek sabali joget sakira-kira eta gerakan joget maneh teh mohokeun kana perkara selain Allah silakan. Kumaha lamun kieu heula rek mabok we supaya eta mah ulah eta mah bener teu nya sarua jeung wadul eta mah sarua jeung nginum tai kotok eta caina bener teu ulah kitu mah ulah gitu sarua jeung zikir ku cai najis bebersih ku cai najis bener teu nya kos kieu geus takut dibejakeun dah perkara itu jadi johirna berarti johirna ya johirna seperti kita berbicara tentang masalah penerus misalkan ya memang tidak boleh berbicara hal itu kita kembali lagi seberapa samakah kita misalkan dengan pengarsa Abah Aos atau Abah Anom tapi mohon maaf juga yang bisi kan manusia berbeda paham ya berbeda paham itu kan kehendak Allah tidak bisa ditek oleh manusia. Kuring wae awalan ya ke orang awalan ya begitu bertemu dengan Abah Aos tidak semerta-merta nerima. Kenapa? Karena beneran orang teh ku sombong terhijab ya saeutik lobana aya masantren bener teh ieu teh kan kitu bener teh ieu teh kan kabukana beh dieu ku goblok-goblok amatnya jelema teh mere zikir teh kalimat Allah mulia teh kalimat Allah mulia teh mulia ku jelema dipasangkan anu mulia urang titah mulia mah kudu ngomong pan goblok bener teh kira-kira coba saya nanya di dia ya hayang teh mulia mulia teh bahasana karomat tah karomat Abah Aos tah talkin zikir karomat Abah Aos lain anu bisa hiber lain anu bisa ngapung eta mah leutik aya di diar ngapung ka dinya tah kedeung sugan lamun kuat lamun teu kuat kagoler aja udah waktu berat karomat teh kemuliaan. Contoh ibu-ibu ya datang ke karaoke jeung datang ke masjid zikir alusan mana jawab coba bapak-bapak lempang ke karaoke ya rek belajar karaoke nyanyi
jeung lempang ka masjid rek zikir, alusan mana? Alusan mana jawab? Alusan bahasa Arabna karomat lain. Mulia teu? Mulia teu? Mulia. Cek sata mulia, urang ditalkin zikir ku jelema anu mulia. Kalimah nu mulia supaya jadi mulia. Urang di dieu teh ieu karomah, ieu karomah abaos. Kok bisa begitu aja orang bisa kumpul? Ku sebab ngamalkan la ilaha, itu kan awalan seperti itu. Jadi berkumpul, maka nggak salah hadis Rasul, ketika orang bersandar kepada Allah, ketika orang bersandar kepada Allah, semuanya akan mengkerucut kepadanya. Alhamdulillah. Nah, ini kan merupakan salah satu keyakinan untuk keimanan kita terhadap Allah Subhanahu wa taala. Setiap detik, setiap menit bertambah terus, zikirnya bertambah terus. Bahkan kita bukan pangkat wali, kita bukan pangkatnya nabi, tetapi kalau orang mengamalkan, kata Nabi, mengamalkan la ilaha dabbatul anbiya wal mursalin, itu kendaraannya para nabi dan para mursalin. Alhamdulillah. Ketika berarti ketika para nabi, ya katakan ayeuna mah naik BMW atau seperti beliau nih Abah Jagat BMW atau Alphard, sama kita juga naik Alphard, cuma berbeda. Kalau Alphardnya beliau harganya mahal, kalau Alphardnya kita harganya murah. Contoh misalkan beliau naik BMW, nah atau orang mah naik BMW ge aya Avanza. Alhamdulillah, itu perumpamaan bagi kita, ya, bahwa hidup ini tergantung kepada bobot kualitas keimanan kita terhadap Allah Subhanahu wa taala, dan juga amaliyah fi'liyahnya, amaliyah anggotanya kita. Alhamdulillah. Makanya di antara kita tadi sudah disebutkan di tanbih, di uraian untayan mutiara, apa? Jangan menyalahkan ulama yang sejaman. Itu sebetulnya di luar thariqah, apalagi di dalam thariqah. Di luar thariqah, apalagi di dalam thariqah. Nah, akhirnya sekarang di dalam thariqahnya, jangankan jangankan pecah, retak pun jangan. Ya. Adapun nanti kelanjutannya itu terserah Allah Subhanahu wa taala. Semakin kita berjuang, karena Allah akan melihat seberapa jauh dan seberapa lama, seberapa kuat dalam berjuang di dalam thariqah ini. Ketika dia berjuangnya hebat, maka tidak menutup kemungkinan Allah Subhanahu wa taala akan mengangkat orang itu. Kenapa bisa begitu? Karena sesuai dengan perjuangan tersebut. Nah, kembali kepada perjuangan menyampaikan kalimat la ilaha, dan perjuangan akhlak yang dilihat oleh Allah Subhanahu wa taala juga akhlak itu ternyata ada kalimatnya. Kalimatul akhlak teh kalimat la ilaha. Seberapa jauh kita bobot berjuang menyampaikan kalimat ini kepada seluruh manusia, itulah menurut pandangan Allah Subhanahu wa taala orang yang hebat di hadapan Allah Subhanahu wa taala, juga orang yang hebat di mata mursidnya. Pasti seperti itu. Itu sudah kehendaknya Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Nih kita ini nih pengennya kalaupun tidak jadi, misalkan saya sendiri nih, saya ngomong saya mau ngikut aja, biar jadi saya ngikut aja. Yang penting saya tidak lepas dengan amalan zikirnya, tidak lepas terus menyantalkan sanadnya kepada mursidnya. Terus saya ingin selalu ikut dengan orang-orang yang soleh. Alhamdulillah, di sini nih, di atas ini nih orang-orang soleh semuanya, ya, orang-orang soleh semuanya. Saya tidak membeda-bedakan, tapi yang membedakan itu adalah Allah Subhanahu wa taala mengukur dengan bobot keimanannya, bobot yakinnya terhadap Allah di bawah bimbingan mursyid kita Pangersa Abah Awas. Mudah-mudahan kita semua, bukan mudah-mudahan, orang yang sudah ditalkin zikir pasti dan yakin kita dalam ridhonya Allah Subhanahu wa taala. Bi barakati karamati Syekh Muhammad Abdul Ghaus. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wa billahi taufiq wal hidayah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.